bersukacita. Dan ada satu hati yang begitu tinggi nilainya, sebab hatinya, jiwanya telah diberi makna oleh Yesus Kristus sebagai seorang yang percaya Yesus Kristus, yang juga seorang ahli metodis, seorang perempuan bernama saudari Kiri Tampil memberitahu Fanny Gross. Saudara-saudari, mereka boleh menjadi seorang yang begitu baik menjaga hubungan sesama Tuhan, menjaga hubungan begitu baik dengan orang yang lain, boleh menjaga hubungan dengan begitu baik dengan alam semesta, sebab dia memulihkan kedudukannya, sebab Yesus Kristus sudah memberi makna balik kepada dia. Apakah manusia? Adakah kamu lihat kamu sendiri begitu tinggi? Kalau kita ikut keupaan sendiri, kita kata ayah, kita orang kecil sahaja. Tapi kalau kamu pandang betul-betulnya dengan Yesus itu, Yesus Kristus memberi makna. Seperti jemaat kita sini, banyak datang daripada Tuhan sendiri. Saya tidak tahu orang bagaimana pandang kamu, tetapi kita sendiri mesti pandang kita sendiri yang begitu mulia. Sebab firman Tuhan di sini beritahukan kita, Tuhan sudah memberi makna kepada kita. Di ayat 7 dia kata, engkau mempunyai manusia kemuliaan dan kehormatan. Seorang yang mulia, seorang yang diberi kehormatan, mesti diberi sendiri, sebab Tuhan sudah beritahu kepada kita. Kalau tidak ada orang memberi kehormatan kamu, tidak ada orang beri kemuliaan kamu, tapi kamu tahu mereka hanya manusia. Mereka ini manusia yang begitu ada hak, tetapi ada Tuhan yang tidak ada haknya, sudah memberi kehormatan dan kemuliaan bagi mereka yang ingin menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat, bagi mereka yang mengakui dosa sendiri, bagi mereka yang begitu rendah diri di hadapan Tuhan. Kita diberi kemuliaan, kita diberi kehormatan. Saudara-saudari, saya datang dari satu keluarga yang hilang bapa sejak umur 6. Saya datang dari satu keluarga yang hilang kasih ibu pada awal peringkat umur saya. Tetapi puji kepada Tuhan, saya ada abang dan juga kakak yang begitu kasih kepada saya. Dan akhirnya ibu pun balik ke rumah sendiri untuk mengasihi kita semua. Tetapi apa yang saya ingin beritahu ialah, saya ada seorang yang rendah hati, rendah sendiri, yang lihat sendiri begitu rendah, pandang rendah. Saya ada seorang yang pandang sendiri rendah. Saya dahulu kala saya memang tidak berani berjalan bersama dengan satu kelompok yang besar. Mungkin kamu kata, mustahil lah, pastor tuan kamu memang penuh dengan keyakinan kamu tidak pandang rendah wahainya. Mungkin tidak, mungkin. Tapi saya beritahu pada waktu beringkat kanak-kanak saya memang pandang sendiri rendah. Saya pandang sendiri rendah. Tetapi apa yang membantu saya pandang saya sendiri dengan kesederhanaan, dengan pandangan Alkitab, pandangan Tuhan. Sebab Yesus Kristus yang menguatkan keyakinan sendiri terhadap Tuhan. Saya tahu kehormatan dan kemuliaan diberi orang itu tidak boleh menjadi satu standard atau menjadi satu penilaian yang utama. Karena orang kata, pastor tuan kamu baik, oh kamu sangat baik, dan saya pun, saya baik, saya nak pergi ke langit sudah, wow saya begitu baik. Karena ada orang cakap, pastor tuan kamu pastor yang jahat. Adakah saya pergi ke, saya nak pergi ke lantai, dan saya mau pergi ke lantai. Tidak perlu. Kalau mereka kamu cakap baik, kamu tidak pergi lagi langit. Kalau kamu cakap kamu tidak bagus, kamu tidak perlu pergi ke lantai. Sebab penilaian kita bukan diberi oleh lain. Mungkin penilaian orang perlu diberi pandangan, perlu dipertimbangkan. Tetapi itu tidak boleh menjadi satu penilaian utama. Kita mesti ada satu pertimbangan yang kekal. Pertimbangan Alkitab, pertimbangan daripada Yesus Kristus. Dikira sebagai manusia, engkau Tuhan telah memberi saya kemuliaan. Tuhan, engkau
telah memberi saya kehormatan. Kalau Tuhan saya tidak beri kehormatan kepada saya, kalau Tuhan saya tidak memberi kemuliaan saya, Tuhan itu Tuhan yang terbesar akan ingatkan kita. Amin. Tapi kita perlu menerusi kelakuan sendiri, percakapan sendiri. Kita sudah menjadi satu sinar yang begitu kuat, terang yang begitu kuat. Mereka dikatakan, partner, kamu luar biasa lah. Kamu ada Yesus Kristus dalam hati. Wah, dari jiwa kamu saya lihat luar biasa. Ada mereka lihat kamu, mereka kata ini ya orang bagus. Mengapa ini orang bagus kamu kata sebab saya ada tiap-tiap hari doa 1 jam dengan Yesus Kristus. Saya ada baca Alkitab. Saya ada Yesus dalam hati. Tuhan mengubah saya lah. Saya orang jahat juga dahulu. Sekarang masih orang dosa, tapi orang dosa yang diampuni. Puji Tuhan. Haleluya. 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 Dalam masa ini, saya ingin mengakhiri khotbah saya dengan memberi satu saksi kepada semua orang di sini. Ada seorang yang dipanggil Makai. Makai itu satu orang datang daripada Kanada. Dia pergi mana? Dia pergi satu tempat yang tidak begitu maju. Pada tahun 18, ini abad 19, dia pergi ke satu tempat dipanggil Tanshui di Taiwan. Di Taiwan ada satu tempat panggil Tanshui. Dia pergi sana untuk apa? Untuk membantu orang menjaga kejagaan. Dia juga untuk menyebar Injil Tuhan. Pada mereka awal, mereka tidak suka dia sini banyak misai yang hitam besar-besar ya. Kalau kamu pergi Taiwan ada seorang itu misai besar-besar ini, pakailah. Pada awal, mereka sedih ini makai datang dia beli satu buah apa kepada mereka. Buah, kita pergi tandas buah apa? Pai betul. Kita beli pai kepada ini seorang makai, tapi makai masih belajar bahasa Taiwan dan pada akhirnya dia telah berjaya menyebar Injil. Dia sudah mentubuhkan puluhan gereja. Dia sudah membuat partisan untuk 3.000 orang. Dia menjadi satu pengasas gereja di Taiwan. Dia ada cakap satu perkataan. Dia kata, kalau saya api sampai hilang, lebih baik dengan kalau saya hidup tanpa makna. Dia seorang yang mati di Taiwan. Ada satu kali kita memperingatkan dia. Kita pergi ke Kanada, orang Taiwan. Dan mereka tahu. Kamu tahu orang Makai tak? Kamu tahu nama Makai? Dia tahu Makai. Makai siapa Makai? Saya tahu Makai. Dia tahu. Tapi orang Taiwan kata, oh itu Makai orang yang begitu membeli baik kepada kita orang Taiwan. Mereka menyebar Kristian kepada kita dan sekarang Taiwan banyak mempercayai Yesus Kristus. Saya ingin memberitahu kamu ialah saya sentiasa katakan kamu mungkin adalah orang yang sampai dihantar oleh Tuhan. Kamu orang semua ini misiologi ya. Misiologi kamu tahu? Misiologi betul? Betul. Ada betul misiologi ya. Missionary kamu paham maksud saya? Missionary ialah mereka yang ada visi pergi ke tempat lain untuk menyebar Injil. Kamu ini seorang yang ada visi yang tidak ada nama. Tapi Tuhan mungkin kata kamu datang sini untuk menyebar Injil Yesus Kristus kepada orang tempatan. Betul. Sebab Tuhan kata kita terang. Kita adalah terang. Betul. Kita mesti membawa terang kepada orang, memberi cahaya kepada mereka yang masih dalam banyak kesusahan dan dalam keadaan. Betul. Biarlah Tuhan memberi makna kepada jiwa kita dan biarlah kita menjadi alat Tuhan yang membawa makna Yesus Kristus pada orang lain. Amin. Marilah kita berdoa. Tuhan Bapa di surga, kita puji kepada Tuhan sebab kita percaya
Masa ini bukanlah masa sia-sia, tapi masa untuk kehidupan yang kekal untuk kita. Masa ini untuk penilaian, untuk nilai yang selama-lamanya. Tuhan semasa khotbah ini diakhiri atau debatan ini dihadiri, tapi kita percaya firman akan meneruskan kerja Roh Kudus, memperingatkan kita adalah seorang yang berhidup ada nilai, sebab Yesus Kristus sudah mati untuk kita di atas salib dan memberi kemuliaan dan kehormatan kepada kita. Yang pentingnya yaitu kita perlu mengikuti Yesus Kristus di setiap hari, di setiap masa, di setiap saat. Tuhan, kita serahkan semua orang di sini. Mereka ada satu hati, kita semua ada satu hati, untuk kita bertekad untuk mengikuti Yesus Kristus, menjadi murid Yesus Kristus yang tuli, menjadi seorang yang boleh menyebar Injil melalui kelakuan, melalui pertuturan, melalui jiwa kita, untuk membawa lebih banyak domba yang sesat ke hadapan Tuhan. Tuhan, gunalah kita menjadi alat yang berfungsi, yang berguna untuk membawa lebih banyak orang kepada hadapan Tuhan, menerima penyelamatan yang satu-satunya Yesus Kristus Juru Selamat, yang hanya kita mendapat penyelamatan dari Tuhan Yesus. Tanpa nama Yesus Kristus, tiada orang boleh dapat diselamatkan selama-lamanya. Puji Tuhan, syukur Tuhan, membawa mengketuai kehidupan setiap orang, setiap hari, setiap masa. Dengan nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin.